Alıştırma 1. Bu tehlikeler doğa mı yoksa insan kaynaklı mı? Bakınız eğitmen notları. Eşleştirin. Resimler ile tehlike türü ve tanımlarını eşleştirin. Ve ardından ilgili afetin doğa mı yoksa insan kaynaklı mı olduğunu belirtin. Alıştırma 2. Bakınız eğitmen notları. Yaşadığınız bölgede en çok hangi tehlikeler vardır? Oyun. Karışık harfler arasından tehlikeleri bulun. Çığ düşmesi, kuraklık, deprem, salgın, patlama, taşkın, kasırga, toprak kayması, çamur akması, istila, tsunami, orman yangını. Alıştırma 3. Resme bakın. İnsanlar tehlikenin bir afete dönüşmesini önlemek için neler yapabilir? Bakınız eğitmen notları. Alıştırma 4. Bölgenizde sıkça yaşanan bir tehlike örneğini ele alalım. Bu tehlikenin bir afete dönüşme olasılığını azaltmak için insanlar neler yapabilir? Bakınız eğitmen notları. Alıştırma 5. Yaşadığınız toplumu düşünün. Kimler en çok zarar görebilir? Telefonunuza bir taşkının bölgenize yaklaştığına dair bir mesaj geldiğini düşünün. En zarar görebilir durumdaki insanların korunmasını sağlamak için neler yapardınız? Bakınız eğitmen notları. Oyun. Harfleri doğru sırayla diziniz. İpucu. Toplulukların toprak erozyonuna, çamur akması ve taşkınlara karşı zarar görebilirliğini ne artırır? Alıştırma 6. 1. Tehlike alanlarını harita üzerinde gösterin. 2. Yaşadığınız toplumda diğer insanların riskleri anlamalarına ve kendilerini güvende tutmalarına yardımcı olun. 3. Doğayı koruyun. Bakınız eğitmen notları.